Puilano hambai rwo chini press media channel rokno. Tamni bagwi hinkhai chwng agi swkang baireni saklaijak je 30 tarikh o chini ADC area ni twi kaisa strike khlaijaknai, hai khe bon khlaijaknai, chini jaga jaga chwng picketing khlaijaknai. Tamni bagwi hinkhai chwng sai mano je chini Maharaj Pradyot Kishore ni dagimung bai je chwng Tipra Motha, TWF, YTF, TSF joto miloi joto Tipra Motha ni branch. Hai khe 19 dopha joto Tiprasa jonojati no chwng obono koina naio. Tini ni je o strike ni bisingtwi, je o picketing khaimani bisingtwi chwng obono chwng tini ni je oro ni Tiprasa rok kubui kubui no o dopha no phiyoknani muchungkha, o dopha o tongwi chwng thangnani muchungkha. Obo twi no chwng chini je awaj, chini je tini ni o andolon, obo Kendro sorkar ni khunju sogwi rwnani, kendro sorkar no chini je demand khlai tongmani obono chwng khna rwnani bagwi tini omo hai strike khlai tongo. Boni bagwi tini no strike khai tongmani chwng miya je 29 tarik miya ni simi ni phaiwi tini sai jora kebo phano bohok mai kwrwi khlaino chwng o jaga o andolon khlai belai kosto ni bisingtwi no chwng khlai tongo, aswk satung, phungo khe watwi. Hai phano chwng satung watwi no kiriya, satung watwi jesphano khlai tongthung, chwng Tipra Motha no kiriya. Oboni bagwi no chini je andolon target, chwng obono naharwi no tini chini andolon khe. Taibo tini oboni bisingtwi ang nokno sanani naio je oro thanai chini je o 12ta jora haio. Chini tini no je 12ta tam phano hai jora o kwbangma chini o program no banchal khainani bagwi, nosto khainani bagwi kwbangma policy chokranto tikhlai phaikha o jaga o. Boni bagwi chwng o jaga o kaisa bum perkha, tei kaisa bum mankha. Abo hwnkhe chini oro o bum kuno kwrwi, tamo bullet rok kwrwi. Sudu awaj, borokno atongo khai kharnani sigrwnani bagwino obo hai rok khai tongmani. Bono chwng, bono chwng kunu kiriya, kunu abono chwng kunu sak nangya, tamni chwngno oro tuk take domok rwui, tuk take sigrwi Tipra Mothano mungsa bo khlai maya. Oboni bagwino sao chwng oro bul burjali bujing laikha chini borok. Baksa baksa oro chwngno oro je BSF oro kwbangma gari bathak tongma borokno rw rok hwnwi dharna khlai tongmani. Obo kunu mote ang abono dharna khaiya. Tiprasa rok o jaga o kebo BJP hai khe, IPFT hai khe kunu dol ni omo hai chokranto ni bisingo omo hai rok khlai kha, chini dophano nosto khaina ba tini no chwng je andolon khlai tongmani Maharaj ni dagimung bai jeta chwng o jaga strike khai tongmani oborokno banchal khaina omo hai chokranto ni. Boni bagwino chwng oro miya ni simi tabuk sak jora bohogo mai kwrwi chini loge o je samung khai tongnai rok hai khe joto warriors rok kosto ni madhyome chwng tini no program no success tabuk sak jora chini tabuk kuno problem kwrwi chwng kaham kwrwngna program no success khlai twi khai tongo. Hambai. Kubun political leader eba neta montri rok chini Tiprasa dophani bagwi obo hai khe. Chwng to Tipra Motha khlaimani chini bubagra netritwo khlaimani matro chwng tabuk prai 3 bosor. O 3 bosoro chwng tabuk sak jora je chwng khlai tongmani, chwng buini dolo agi tongo, ang IPFT tongphuru, IPFT tongphuru chwng oro 11 din jabot khlaikha road block. Phiya ba Tipra Motha khlaimani o 3 bosoro obono first time, first time ani chini program belai khe santi mungsa jaga bo khe sara Tripura o chini tabuk omo hai khe chwng prai 40 42 ta hai jaga o chwng omo hai khe chini program khlai tongo. Chini program jotto jaga no chwng tabuk jora khobor man tongmani kuno problem kwrwi kwchang kwchang kheno chwng par khlai tongo. Boni bagwi ang obosi koina muchungo, jara je oro kisu kisu Tipra Motha khaio hwnwi kwbangma hamya kok sil chalai tonglaimani, aborok ang sana muchungo, obo dophani kaisa sudro, obo sudu lub simi se, obo sudu sudu thokainani bagwi simi se Tipra rok se oroi poroi khlainani sal paimani khlai kisa misa rang sang manwi dophani kokno sawi Tiprasa rokno thokaina naimani. Obono totally chwng birodhita khaio, obo hai tang thung, joto Tiprasa abugwi phai thung, joto Tiprasa baksa khe phaikha hwnkhe chwng chini thangna muchung soka o dopharok kwlwkjak tongmani, hanang pinang khlaijak tongmani, satokjakmani, jaga jaga o bujak tokjak khlaimani, kwbangma borok rape khlaijakmani, kwbangma chini Agartala rok bara nok rogo kwbangma ja chapui khlaijakma rokno, hai khe manwi khwnwi phaltini, mwkhwtwng chikwtwng phaltini rogo bo kwbangma jaga chwng omo hai khe problem khlaijak tongma rokno chwng Katinani muchungsa, yokna muchungsa hwnwi chwng alada rajyo khlai khe chwng Greater Tipraland swnamnani. Obno twino tini ni chini main target, main andolon chwng omono hari khlai tongo. Hambai.